Shalom. Parhalado dohot padita pasahaton. Selamat datang, selamat beribadah ma dita salutna terlumobi di tamu nami naro sian di Boskap Kepulauan Riau dohot na sian guru-guru sekolah minggu. Jadi napa dua hon ando orang ipungan ina HKBP Resort kur dung sipul epistel dung sidong makat tidak kon haporsiaon napo sobulung diuduti ma pungan ina Denpasar nampar budi dung tikting pungan ama atong tapasonang ma rohata masuk mahita di ibadata martangi yang mahita di bagasan rohata. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni toddi parbadia na tumo palangi dot tanon. Amen. Martua do halak namanaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunani jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tu akka na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison, diari na pinarbadiami, sa ibuhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay,
Jala ringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asapos rohanami martangiang tuho uru pimahami. Asa hupar hasiak kami aka ari-ari ningulu nami na pondoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan saliling nililing na. Pujian nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sonang nama mertua mengirim tentang surgai. Tatopo ti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saliling nililing na doho asin roham. Say marpa muati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jodjod do hami mardosa maradopoko. Jala jodjod do usungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jauba say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, balua mahami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasisan ni dosa. Musat pe akaduluk jalahumutal akarobean. Alay anggo parasi ni rohaku nasotupa mucat syakko. Jalapadan ni hademekku nasotupa humordit. Ninna Jehovah siasiho. Hasangapem ma di debata na digijang. Amin. Alani Tuhan Yesus memuji-pujian
Tabigema hata ni dibata turpuk diari minggion. Sian 5 Musa ayat 24, ayat 7 satro di ayat 12. Tajahama secara responsoria hami maparjolo parpudi rap hita majaha. Ayat 7. Marumur 120 tahun si Musa di Hamamatena, dang pola homur anggo matana jala dada surut gogona. Dungi goktod di hapistaran marohani si Jesua, anak di Sinun, enunga di apehon si Musa hian tanganna tu ibana, jala di tangion hala Israel do ibana, jala di ulahon hombar tu natinohonon tinan nahon ni Jehovah hian tu si Musa. Taringo tu saluhut tadda dot halolangan na disuruh ni Jehovah ibana bahenonna akai di tano Misir tu si parau tu sude na posona dot tu sadok tanona rap mahita majaha dohot taringot tu sadok tangan nagogoi dohot taringot tu sadok astung dia rupanya sandok Israel. Ido sahatna martua do akkana tumangion hatani debata jala no peopsa. Amin. Tabi kema korpungan ina sian Kepulauan Riau.
Maret de mahita sian buka ende nomor 707 ayat 2 dohot ayat 3. Ganut tinggi Tuhan raponau, jalasai di pasu-pasuau, sai di togu au molo madamu, talumu sujala monangau, ai parku guna suatu dosa, debataku saleleng lai, mangale honda medo tua, tua kana bojo krohai, songo nama do tua nakona, holong ni tua tai tua, dang masa di pangguru piona, homartu pada nana tua, debata amat dari gijang, idoha posaku sai topon, dipangiringi tangana, dame sonang doro akilong. Taha tidak kom maha prosetai songonahi na tidak kon ni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sian toddi parbadia adorang suatu bubuan ido tuhatta na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru pintenan na mula mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon makuumi halak na mangulu do namate au porsia di todi perbadia jala adong sada huria nabadia huria to panihala Kristen akan nabadia do dia sisani dosa do dia tai namando mula mangulu do sogo daging ni hala naung mate do dia nguluan nasora sudah. Amin. Tabi gema kor naposobulung diuduti ma kor punguan ina dan pasar.
Justitia
Abegema tikting di tonga-tonga ni Huriata di Minggu Tasadarion tanggal 20 sia Oktober 2020 tol. Napasadahon Guarni Minggu Tasadarion ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Jala topik Mingguta marhiras niroha makatahon barita nauli mangasahon debata. Keberanian memberitakan Injil karena pertolongan Allah. Napa duahon nama ragam. Seksi Paropuan Gereja HKBP dan Pasar melakukan kunjungan rohani tu HKBP Yogyakarta mulai tanggal 26 Oktober sahatu tanggal 30 Oktober 2020 tolu. Godangna 32 halak na diuluhon amang pendeta Resot, amang pendeta M. Sianturi. Di Minggu Sadarion tanggal 20 sia Oktober 2020 tolu, rodo tamu ni Huriata sian guru sekolah minggu HKBP Kirap Remaja, Resot Kirap Remaja, Distrik 28 Deboskap, godangna 12 halak. Na diuluhon inang Bibelpro Heti Borusinaga ibadah pukul pitu 30. Dohotkur Punguan Parpuan Resot Barelang Distrik 20 Kepulauan Riau godangna 8 halak na diuluhon inang pendeta Farida Rafli Mudur Borusimorakir dohot ketua inang pendeta Rauli Boru Aritonang ibadah pukul 10 wita sekaligus mempersembahkan lagu pujian. Jala napasahaton jamita ima inang pendeta Rauli Boru Aritonang. Minggu tanggal 5 November 2020 tolu di Patupa Huriata do Pesta Gotilon. Ibadah sesi sada, sesi 2, sekolah minggu dot Pospel Tabanan, Pospel Gianyar di Padomu di jam 8 wita. Di Pangido Tuhita Suderuas asa mamake kendaraan online. Ibadah sesi tolu masuk pukul 10 wita. Dung sidung wartawan panitia pasahaton sosialisasi taringot tu ulaon pesta Gotilon. Di hari Rabu tanggal 1 November 2020 tolu di Patupa Huriata do Partangyangan khusus di bagas ni keluarga inang Nyonya Situa Lubis Boru Huta Barat, alamat Nasida di Jalan Kertaraharja Tolu nomor 32 Sung, masuk pukul 10 sia wita. Dung sidung ibadah tikion na yang pasahaton lagu puji-pujian ma naposo ni Huriata lau mendukung program naposo Gostu Samosir berupa penggalian dana. Dalam rangka pelaksanaan perayaan Natal, di Pangido tu Ketua Dewan Koinonia asa mengimbau tu sude kategorial ni Huriata segera membentuk kepanitiaan Natal tahun 2020 tolu dan tahun baru 2024. Menindaklanjuti warta sebelumnya, di Pangido Matusude Dewan, asa segera menyusun laporan pertanggungjawaban keuangan tahun 2020 tolu. Dohot menyusun program anggaran tahun 2024, paling lambat akhir bulan Oktober 2020. Tolu. Napatoluhon ruas namar sahid.
Mohon dukungan doa tu ruas namar sahid di Jabu Manang di rumah sakit Ima. Amang R. Silalahi dohot Misel Boru Pasaribu. Napau paton tikting parhepengon. Boy mau tajaha sian warta naung dibagihon di grup sektor masing-masing. Napalimahan ulang tahun. Majelis dohot ruas HKBP dan Pasar. Pasahaton selamat ulang tahun pernikahan manang kelahiran sian tanggal 20 Oktober 2020 tolu saat tanggal 4 November 2020 tolu. Hatani debata na mandongani hamu imanatar surat sian Mazmur 22 ayat 10 sada. Dung tubuau sai hodo parsigatungakku sian butuhani dainang dupe sai hodo debataku. Kepadamu aku diserahkan sejak aku lahir, sejak dalam kandungan ibuku. Engkaulah Allahku. Songonima hatani debata, kiranya kesehatan sukacita umur panjang diberikan dia terang surgawi. Songonima tikti nama sadihita sadarion, sonari pinasahat hamima waktu tu panitia pesta gotilon 2020 tolu nanaeng pasahaton sosialisasi. Shalom. Horas, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Selamat hari Minggu, amang inang. Totong dari tamar omolate tu hatta ala asirop basana bohi tamar pungu di bagas joroon. Nah hormati kami amang pendeta amang Asih Saturi pendeta Resort Bali, amang pendeta Firdaus Sutasoid. Nah hormati kami sude perhaladoni dan pasar na di bagason tarlumowi mai tu sude na tua nami dohor sude ruas ni hagawe dan pasar na holongi kami. Nah hormati kami inang pendeta Parida Rapli Mudur Sumurakir, dohot inang pendeta Rauli Boru Aritonang, beserta rombongan Korpungan Perempuan HKBP Resort Barelang Kepulauan Riau. Kami sian panitia Pesta Gotilon tahun 2020 sian sektor 5 dohot sektor onom. Napasahaton sosialisasi Pesta Huria Gotilon nanaing patu pauta ima di hari Minggu tanggal 5 November tahun 2020 masuk jam 8 wita pagi sampai jam 17 wita bertempat di basement gereja. Napa dua tahun Pesta Huria mang Pesta Gotilon tahun 2020 dang adong hita patu palelang alana nunga adong surat pengembalaan atau amplop ucapan syukur naung dibagihon ni amang ta situa sektor masing-masing tu sektor tahita ganu mersada-sada. Nah patuluhon panitia mengundang artis ibu kota. Nah paupaton sudah hasil pesta masuk tukas huria dan tidak ada di setor ke pusat. Nah palimahon dipangido tu sudah hita ruas amanginang asa hita unang lupa mabuan songon ulos hade-hade. Nah paunopon perlu bauto kami itu sudah ruas amanginang untuk mengatasi kemacetan manang keterbatasan parkir. Panitia mangido tu sudah hita ruas menggunakan transport online. Jadi son kami amanginang ngahu berupaya kami sian panitia menjajaki kebetulan selamaon taboto tapake do parkir ima cucian mobil alai sadari odang bui hita untuk hari Minggu dang bui tapake alai pos maro hamuna upayahan nami do makata itu warga mang natu Banjar di son aso bui hita dapat parkir untuk tanggal 5. Memang omas ada di hita sosok tu hita sudah ruasnya gawe den pasar. Parkir mah di hita mungkin na paling perlu si pikiran untuk ke depan terlebih tersongon Natal
pesta huria om mana kendala di hita, jadi sona sorap hita mang do inang mamikir honi buhado untuk kelanjutan nih parkir di huriatta. Jadi memang bolo binereng selamon akka warga pe kadang-kadang bolo hita pas kebaktian serong dokka manusoi ale di sotu tu sude amang do inang di son tarlu mobil sudah ruasnya ke pasar aso adong di hita bahan pemikiran untuk ke depan aso boy mungkin parkiron hita untuk ke depan lebih dingganna. Jadi songon ima jolo hata sosialisasi sian hami sektor 5 onom molotung adong kekurangan nami amanginang perjolo hami mohon maaf. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Tapi gimana kur punganama?
Mata
suruh Tony Barbariai lau peluahon hajon mahon hombar nabi dan bergaun bi sondangi masa dengan tibiung pasiat mahatang ikanon say luas matlo mardalan hatang manggo iliat aduan naik sumung namar abanagan parbegu masuk tuhuriang sungguh lirat isaya suri romanda botalu riang musik. Asini rohama dihamu dohot dame, sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas. Lau tubalige buluson si paholon. Molo dihamiat dia lusi do yamang cakap nin. Ranunga diboto hamu hami manangisi, alay saulat nai hami pabotohon. Iya. Amanginang na hami haholongi dua hami sian HKBP Resort Barelang na manguluhon rombongan molope sameltek kami atenang ngasa tau bulun husak kapihami rotulua munaon alay nalupus tu sadarion holak kami ma babay no ni soalnya si pato partikian natin no itu jadi lasmarohata di bagasan obason molo naokupara dihami nakinged dinami sa taon alay alawaluhala dohami nang mangedehon songoni masipata porotan lumobi naung tu seberak kami natuari tung pengaruh do suarai habiat ya mang ngahubulus sami hutamu naon tunu sa penida songoni do hape hurang lubido song kutanami Batam kering tong iya tajak kema amanginang barita nauli diturpukta di parminggota sadarion nasian surat ni Apostel Paulus tu Tesalonika na parjolo imasian ayat di bidu 2 sian ayat na parjulu satu ayat na pawaluhon dos marohatta tajahama rap majahama hita 2 iya marbinoto do dada na margugo haroronami tuhamu aidung jolo hataon hami dapotan hiras ni roha do hami mangasahon debatanami lau makatahon tuhamu barita nauli nasian debata nang peholan paraloan ay dada alay
Song hala akan naung tahu di rohani debata. Dangdung batado sitidangi disi dan menjadi sangat hamis yang jolma. Naina na pauli Ido sian sihol ni rohanami dihamu uhalasok kami. Ima sahatna jami tahun ngulumi ma gabe jamita poda para jami tahun ni Eporus HKBP Emeritus Pendeta Justin Sihombing jami tahun ngulumi ma gabe jamita amanginang bagasdo lapatan ni padohanon sasitongna dipanidangion ni akan nasinuru ni debata molo tagwari akan nasinuru ni debata doh marapat di tahun nate doh do pungani nanaking doh amen doh maita sude amen deal itu. Jadi dada holat tu aposteli habe jami tauna dia mang. Doh do tu punga nama redena king doh tu hita saluhutna. Ido. Songo dia laho mangulahon parsuruonon di pamanat parjulu sahali. As aborohat sian nguluni na mangulahon parsuruonon. Apostel Paulus patuduhon adong piga-piga indikator asaboy padohan naking tupa ido ate adong na harus menjadi perhatian khususnya karena sinuru ni debata perhatian tua kabarisan niakana porsea jalai ko si parate-ate hodoon ido para singanna dohot sian naung taboto godangdo jubirate juru bicara juru kampanye ido para singanna tong ido molo juru bicara, juru kampanye, juru pesan doi. Ada itu? Disampaikan pesan tu ibana, asa itu tanggung jawab di lehot tu ibana. Sampaikan pesan ini bagaimanapun carana ho pasahaton asa tung terjako nakana tumangihon. Itu. Dibangun suatu citra yang baik, citra yang positif ni namar suru ibana ido ate ido molo naking jubir naking dohot curu kampanye boy honor rupani boy dak diulahoni mana sada pinasahatna ada ido jadi dak pola salai mana disi ala memang ido ulauna alai perberita nauli parjamita
huria barisan yakana porsehai beja dosian mangina dakola beti beja beda jauh ate ni ojar ni parbue ni hata ni debatado ngoluna idoto diula marbarita nauli diula melayani gabe masuk imana tutonga-tonga ni barisan ni na porsea didok apostel Paulus diturpukon odo si pamana totta inong odo si pamana totta amang ngakomit hita nakiksude tu hita do didok apostel Paulus dang parhata lesem itu ate daksongon di hata ni edei lain di mulut lain di hati daong hal hadui alai muluak kana porsei daudu siani dang mangalului sangap hami nak penian boy hami patupai diodol hon apostol Paulus do sangat gampang kami tapi dang mangalului hami balik sata he apostol Paulus medok si taono donaro ada itu si taono donaro sikat niaka nahu ulahami nak penauli hu ulahami i alai daksongon nauli ira hirimon nami terus sian hasahatan ni nauli nahu patu pahami i dang mangalului parutungan tarsongan nasuhara dia mang bado merdagak kita ng marutunga de alai nanang odol honon ni apostol Paulus dihita do godang taktik dihita do kiat dan seterusnya iya dang mangalului parutungan malah jor-jorak kami dilehai dan seterusnya naparpudi dang parakal hamiate dak parakal jadi molo saha baritaon tuhuria HKBP dan pasar dak parakal hita hati inang amin amang otik nai otik dua mang nama ngalusi mebiarau dak parakal hita ti amangina aga lasni rohani Tuhani mabigi bah ido tong dak parakal hita asa ido tema di bagasan obbason marhiras ni roha mahamu ati di bahasa Indonesia didok ada keberanian dia kana porseai pasahaton barita nauli ada keberanian dia kana porseai menjadi saksi di tonga-tonga ni ngoluna Paulus yan huta Filipi nungatung majalo gudang haleaw di mana to di tonga-tonga ni turpuk taon hamaolos si taono sahatu penjara imajabar ni ibana alai danggabe songon hatani edei inaku wacana konsep ni apostoli dia mau rahatani edei jora mau inanay kan jora mau dangulau honoku besi songoni danggabe matak masoho tibana lahomar barita naulii dang dohonon ni mana songon hatani edde amanginang tapi justru tubuh hiras ni roha justru makin dipacu keberanian di rohani apostol Paulus di tonga-tonga ni kahamaulo ni makin berani imana laho maksahaton
kebenaran firman Tuhan. Huta Filipi danggabe parjoraan diaka nama kati dakon Kristus aposteli lahu patol hason akka nauli nadenggan dan gak bisa ada alasan HP situasi ni ngulut tao na manginang untuk melangkah dan seterusnya lahu mangulahon gabi saksi di tonga-tonga ni ngulut taon alai huta Filipi gabi sada tanda sada petunjuk sada kesempatan bagi apostol Paulus untuk lebih lagi mengalami turut campur tangan ni debata. Situasi patuduhon memang sungguh-sungguh benar kepedulian ni debata diaka nama ngasahon ibana itu ati nama ngasahon ibana asedo apostol Paulus berani marhiras ni roha manguduti tur pardalanan ni imana sian Filipi dilanjutton muse tu Tesalonika amanginang dahonok kuma dangdung alpa akahamolon dingulunya kana porsia nga pala hubo to tapamana ton ate tapamana dono ingon alay ko do pamana to taon bado tutu ate naksay manginunay pikirata nga huula honon alayon naro dan seterusnya dangdung alpa akahamoloni dingulu niya kana porsei songon apostol Paulus madok nguluna dihaliangi hasusaan dihaliangi hamaolon itu kan itu rupuk tahun di ayat 8 dihaliangi hangaluton bahkan hamatean itu apostol Paulus alay boy do ibana mamulusi dibolus do sa luhut nai alanya hamanginang di ayat 4 takas di hati dakon apostolon halak naung tahu di lomo ni rohani debatado hami gabe hasahatan ni barita naulii di ayat 8 dakolam marbarita nauli hami tahe hupatu pahami adulu siani hupatu pahami do tadda ni holong nami diri nami sendiri huleon hami ommada apostolon luar biasa diri nami sendiri do hulehok kami itu tadda ni holongnya dena gurang duhalak menguber-uber holong mempromosikan holong alay minum pabahenan ati minus pabahenan tayo daman namuse asaido songon hatani debata laus ido tujuan ngolu ni apostoli di Filipi pasal sada ayat 20 sada Kristus do hangoluan diau alay labado diau nang hamatean mati sekalipun aku siap laho pasahaton barita naulii ido komitmen ni apostolon di tonga-tonga ni ngulunguna betul-betul doa manginang terrealisasi doon di parhap topot apostelodo asaido ibana berani madok tiruhamu maaw ate tiruhamu maaw maksud tua
ngabarani hita mang madokot turuas na tiruhamu mahami. Itu Apostol Paulus tiruhamu ma aw asa itu mana diledek akan humaliang naigan dibegi akan atorop na asing ma Apostol Paulus madok songoni nao to dohoro natin diperengi mana dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya. Alehadong do dasarnya apostoli madoki tiruhamu maau ala Kristus do na tiniruna. Itu tuh dakolan asbun holat tabu bigeon dada. Amanginang disodo letak keberanian nih akan aporseai. Ate, udok komai tuhita. Keberanian nih kabarisan nih akan aporsea dakolam mangalehon tiruan alai gabe tiruan mengajar di SMP dohami di Batam. Jok dohu dokot tuak kadong akon ala huida di mataku si patah dimuruki dak danakon ala terlebat HP mana terlebat waduh muriton menangihon bu guruon unak terlebat tu danin na HP mana terlebat wari jawinang martangi akonin titaro tu geleng HP hidarang martangiang olo dorate salpudo holat tiriwad dihata hita angido ala noeng danak noeng ngamur ngabisuk dah bah mama ini ngomong aja dikoreksi hita iya apostoli dada holam mangalehon tiruan alai gabe tiruan amanginang molo holam mangalehon tiruan dohi tadi pakkatayon jubir naking doi itu kan jur kami doi ngadilatih it pakpuk pagol ngena kan ngai latih ki ngadong pelatihan ni buasa tersentuh tangin nadoi mana enna kan nado tembak inan tutup pakona alai mulu gabi tiruan imanaking na perjuli jamita hom ngulumima gabi jamita mulu holap pasahaton marbilowak alai dang diulahon magor ninang asing ni jubir nakking songon nadi seberang amara angido Medan imana pisoy hasil Medan angido sukup kamu ide do amplas wow to ido udok naking dihatahod do kaholong diurupi do nasiurupan alai pangalahon adak suman buah musema ya teh alai dohonok kumasongonon amanginang itu ubain na adong temaun keberanian moloboe tabahen sada ulaw nadinggan contoh nama misalna dirohat tasongonon huurupi majusianu bah berdiakonia mahita misalna di baik kamu mainang diakonia muna dohonok kumasongono nate dada serta mertai gabe pabadiahu dirim ate
Manati tak? Daung. Dada iga be pabadiahon ngolum di joloni debata. Dada. Dangga be pabadiaho koi si anak kaparulau munajat. Dada. Soal berdiakonia nga tanggung jawab tadi sudi. Ulaunya kana porsea doi. Alai molo badia dirim, babadia ho dirim, songo dia do carana tong. Beda versi. Ate. Alani do jami taon sasi tong na tui basa diri pe tong do mamakulingi hita saluhuna. Nangido asa saurdot natului hamuna. Ahama natuluon. Pakatayon, pabahenan, pangalaho. Ate, daido, ito to, unak songom masa naking, huliam majo si bahenok ko nasa tartutu pagkaparulaw ko nin, nadang ito, manang, songot tibangan niyo niyangi, semakin banyak berbuat yang baik, maka semakin terhapus dosa di sonin na. Itu paham fundamentalisme. Hatani debata ada ngadong mengajar hosi songoni. Dan itu malua hita dada alani perbuatan tanah. Nah, taanggap gabe meringankan dosa ta. No. Sola gratia, sola fide, sola scriptura. Holan ala asini rohani debata. Holan ala haporsiao mido jala holan ala hatani debatado ubay malua hita. Amin. Itu. Jadi turpukon amanginang saurdut may di tonga-tonga ni ngolutta. Apostel Paulusi mangarahon sudia kana porsea huria asaunak kolan madok malo alay maloma dohot mangulahon maloma dohot bertobat itu hati maloma dohot paubahon roha amanginang dang pola juga jang jami tahun hupa ujuk pe unak pola modohodok kamu ahama nanaing igilon ni turpukos yak kita ate naparjolo nanaing dohonok kusongonon sipata di bagasan akahangaluton ningulut taon pardalanan ningulut taon maraga makana tabolus pait sapot tonggi dan itu nakpula masih pajojor hitak kasih tahun tadi nang itu dingulut tahun alai boido marhiti Tuhan persiapkan kita untuk kita lebih matang di hadapan ni debata songon di ayat 4 naking naung tahu do hami nina berarti nggak dong kontakna kan dohot debata ketika ini aku hadapi Tuhan aku yakin Tuhan kontrol aku dari tahtamu yang kudus soni dua tong amin itu napa dua honrate alani do danggabi alasad dihitayangi nah muluna beron alasad dihitai alai noang daung kesempatan mai dihita lahu mengalami keterlibatan ni Tuhan ni di tonga-tonga ni ngoluta ido visioner ni akka naporsea napaduahon amanginang molo penaking hudok Paulus paingot tok kita asa unak kolan gabi teruat di hata alai marsi ajar mahita tu hatani di bata asa gabi tiruak kita di hata pabahenan dohot
pangalaho. Adong do ruas madok songonon. Alay sedaw may di sidaw daw may unang madong dison. Di dok songonon. Awah mulo situay do maragid da la solo do mula do sang gereja na wasa. Ay subo to do pangalaho ni Inang Jose nang ito. Hati-hati. Ati rugi itu ba. Nanang dohonok ko. Toktong do dalam proses maparbadiay diri hita di tonga-tonga ningulut taon. Karakter rohani niya kana porsea ima karakter ni Kristus. Amen. Ido. Sitiruam mahita. Saurdot mahita disi. Hata pabahenan dohot pangalaho. Patuluhon berani mahita makatidakon. Baso na holang mga sahon Tuhanido, saud sude na sinakap ni Rohama manginang. Saud sude ulaumu, dada ala ni gogomu, dada ala ni malomu, dada ala ni depositota. Alay holan ala ni Tuhani sabing. Dua do godang na. Hita di jolo ni debata. Ido ate. Molo dang sioloy debata. Gabi hatuban ni dosa. Ido. Dangadong di luar ni iyate. Sotong ibot tamu ito nga to nga maaw. Alagudang do petanggung jawab po. Inay itarubani. Dada. Dua do. Di luar ni sada Yohanes 2 ay 10 madok mitop do isude. Ido. Keras banget, jelas. Nangi portibion mitop do dohot keinginan na molo dang melakukan kehendak Allah. Alay na porsiai mangulu saliling ni leleng na. Dua di jabar na day nang da. Gabi hatuban ni dosa do manang nasiuloy de bata. Tapi lima. Nangadong mamili manang da. Suto ngadong mamili manang. Alay siuloy de bata mahita di ngolutta siganupari. Amangina tajak mahatani di bata jami taon di bagasan hiras ni roha, di bagasan keberanian asa hita margogo jala marbisuk na persiai dada holam margogo ate nang itu margogo itu adalah knowledge kekuatanku ini alay do marbisuk karakter margugo hita dohot marbisuk akana porsiaon huriana mamolus ari-ari si bolusot tadope tujuluan nerion asatuk ngolum talup ngolumi gabe jamita amanginang dak pola naik kon gabi marabi nabi rongon nasa gabi jamita angido alay tahanguluhon hatani di batai hita gabi jamita di ulautta hita gabi jamita di tetanggatta gabi jamita do nang direngge-renggemu puji Tuhan itu ganup na porseai ikon gabi jamita ma ibana dingoluna di hidupna asa mangasahon Tuhani berani ganup hita gabe saksi di tonga-tonga ni ngolutta si ganupari ahape namasa marsi hohot mahita di bagasan Tuhani amen. Gok mauliate mahu pasat hami tuho Tuhan dinaung dipaingot ho hamiak kanaung hinokop mon diparhamaul ho hami molope kuk pangalaw Sion dohot dosana alay marhite jamita naung hujak kon hami obbason margugo mahami mga sahok ko ahana masa ditonganing uluna milas ni roha arsakpe parbisu kamu hami
marhite gugu nito di porbadia asa gabe tiruan ngulu namion di dia hami manggulmit mauliate madiho Tuhan. Pasu-pasu sudah ruasmu naung tumangihon hatam obason gabe pasu-pasu ngulu nasida dina humaliangna keluarga di ulaonna di dia nasida marulaon mauliate madiho wale di bata ruasmu molo adong doak kana marniai na marukil na sosahat tu para sauranon obason todim to di perbadia ma laho mamasu-masu manupahi ngulu nasida asa taruli di asi dohot holong ni roham huriam kupasatami tuho Tuhan asa tuk huriamon laho marpanidangion marhida kapakkobasion ni akka pangulam naung pinilitmu gabe siula hatam tujuluan nyarion toktong di bagasan biar midaho mangulahon lomon ni roham mangulahon parsuruonmu atau ngale di bata sahat di homa ngulu nami naing hobasan nami nang akka ari tuari marsugut toktong pabor hatommu ngulu nami di bagasan hiras ni roha mauliate madiho marhiti anakmu Tuhan Yesus lobisian na maluhami mangido makirim martangiang pasau tomu dihami hobar tulo ni roham amin.
tatangyakon ma peliata tua dopane debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalani lehon mi tonirodi pamataku wasadohuni roni sayu artaku upasahat itu Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua to ngawon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho laos di pasaorhon madamena tu tondim. Amin. Shalom horas madita saluhuna.